Amahoro hano mare nukuri twaranezerewe cyane twanejejwe nuko umuntu wawe yageze hano tukamubona aheze imyaka n'imyaka tutamubona tunezerwa nabujya gutuma wandungikiye birabaye ingwara zanje warakoze cyane kandi siwe wakoze nyene mwari mufatanije n'umutama izina ry'Imana rihimbazwe nuko rero nkaba no gusaba ko ukomeza amahoro y'Imana nkaba no gusaba ko mukomeza kubana n'uwo Imana yaguhaye tazogira ikintu kibihindura na kimwe kire ku rupfu nkuko ariko bitegerezo kumera ariko n'abahandi mukecuru yagiye kwa muganga ikintu avuga ni icyo nyene nico yabwiye Shiza ejo bariko baravugana ati muzofatane mu nda n'umuntu wawe ati jewe naho ntoba mpari Imana irahari jewe naho ntoba mpari abahari nabo bazovyumva nyene mwafatanye mu nda niwe azokubera so akubere nyoko kandi nawe nuko nyene mwese mufatanize hamwe arega yaciye arira Shiza ciyarira arize yaransavye barabiyone nimpe mama nyina wiwe iyo ntuze ku telefone inaranka ati jewe ndavyakiriye ngo mvugane nawe ahubwo nyene no babara hanyuma ikintu kimaze guhera rero baruhiye bavugana amubwira amajambo nkayo nyene nanje niyo mvuze ko umufatanije n'umufasha wawe uzobwiteka ryose igihe muzoba mukiri kuri isi nuko rero sinovuga byinshi Imana igufashe kandi Imana igufashe n'urubyaro Imana yaguhaye wandamukize rwose abahano bose barakuramusa izina ry'Imana rihabwa icubahiro Icara neza ndabona ko mvuye kwa muganga mvuge ngo baramutse neza muraho natwe turaho buke turaho tuvuye kwa muganga turabaramuca cane Ndize Divine Kirisi Ade Mama Divine Dada n'abandi benshi banje n'abatanzwe turabatahije cyane ati mugabo Imana nishaka Imana yonyine tuzobonana itabishatse naho tuzobonanira mu ijuru mwizere mwihangane nimuzokurikira ibigiye bizoba bigiye mukurikira Imana nuko rero ndahetse ariko muze mukundane umugore n'umugabo abe so abe nyoko uwo ni mama Divine uwo ni mama ni papa Divine mufatane mu nda